Já, ég var að segja, já, ég er að hlaupa fyrir Dakara, frænda minn. Já. Sem er með CP. Já, hvað er það þar? Hann er 9 ára og hann er alveg bundinn í hjólastól með svona ótrúlega lága vöðvaspennu og þroskaskerðingu en svo líka með flogaveiki og þú veist því var að tala við frænka mína sem er mamma hans en daginn þú veist og hún var að tala um að hann langaði svo að fara austur en hún getur ekki fara með hann austur af því að það svo langt á milli lækna og þú veist það er svona hluti sem að maður þarf hennilega ekki að pæla í sem er svo, þú veist Já. Sem það hefur náttúrulega rosalega áhrif á líf fjölskyldunar og þú veist, hann elskar útiveru og ótrúlega glaður strákur sko en þú veist, það ekki þú veist, þú ferð ekki inn á blandbundur eins og kaupir hann um hjól, skilur við eitthvað notað og sætt, það er allur kostnaður er svo svakalegur bæði bara sem að svona fyrir hluti sem hann nauðsynlega þarf eins og hjólastól og sérstakann bíl og lyfti upp í bílinn og svona og nokkur fjölskyldinni hlupu síðasta marathon og þá safnaðist fyrir hjóli sem að sérst pappans hjóla með hann og hann svona framan á og bara sér allt og finnst það ógeðslega gaman. Já, þannig að það er þú veist, maður getur látið sig hafa að labba ykkur 10 kílómetra, skilur við þetta. Já, já.